Welsh Valentine's Day fel mae'r Saeson yn deud de. Uncultured swines. Ydych chi yn caru yn y Gymraeg? Ydych chi'n crafu'ch pen yn meddwl sut i impresio'ch cariad? Rhywbeth i wneud nhw deimlo'n sbesial, yn werthfawr? Neu os dach chi eisiau bod yn siŵr o shag ar ddiwedd y noson, mae Nain yma i helpu chi bois bach. You filthy little love bunnies. DSD, tip rhif un. DSD! Acronym am Dydd Santes Dwynwen. Lot gwell na STD, dydi? Cofiwch, gwisgwch yn smart, bois bach. Does na'm byd gwell na hogyn sy'n gwisgo siwt three-piece tynn. Ac os gennych chi suspendars, oh, bydd angen bwcad a mop arna i. DSD, tip rhif 2. Sdim rhaid torri'r banc pryd mae'n dod i'r bloda. Mae'n cost of living crisis cofia hogia bach. Offi job sydd angen. Iawn Del? A bunch of your finest least dead chrysanthemums please boss. Oh. Mae'n arogli fel noson o garu angerddol i fi. Ond cofiwch tynnu hwn off. DSD, tip rhif 3. Allwch chi fynd allan i fita, Spoons neu TGI Fridays os ydych chi'n posh. Ond sda'm byd yn deud dwi isio blygu dy goesa tu ôl dy ben a gwneud cariad melys i chdi nes i'r haul godi fel home cooked meal. Reduced fed. Bone apple teeth! Dim garnish, dim problem. A cofiwch, mae siocled yn aphrodisiac. Hyn oedd John yn licio neud i fi. Mm. TSD. Tip rhif 4. Setiwch y sîn, canwylla. Iawn, Dyl? Ia, ti'n gwybod Yankee Candle na sy'n rhaid i chdi dolyg? Ia, dwi angen yn ôl, iawn? Sguthan. Dim your average playlist. Dim Ed Sheeran. Dim Pitbull. Dim Marvin Gaye. Na! Da ni'n caru'n y Gymraeg heno, baby. Da ni'n siarad am dy Ows Gwynedds, Elin Fflurs, a Dewi Pws. Pussy poppin' tonight, baby. DSD, tip rhif 5. Mae arogli fel fuckboy yn hanfodol i gael genod yn wan yn ei gliniau. Mae sgwrt bach o hwn yn cael sgwrt bach gan hon. Just hogliwch yn neis, bois bach. Yn enwedig chi Joskins. Reit, dyna tips nain. Felly, Rhedwch o bath, gwasgarwch petalau rhosod, a cofiwch, peidiwch â neru gormod o sŵn. Mae Gladys a Colin drws nesaf y gwaith yn y bore. Iawn, o ma! Mae John 2.0 yn dod draw.